Apel John James Felicité, abitan Quatre Vents. E mo ti al lor Facebook, mo trouv enn piblisite ki TFP pe vann bann prodwi, bann sofa, latab. La mo'nn interese, mo'nn telefonn zot, zot inn dir mwa anvoy mo kart idantite. Mo'nn anvoy mo kart idantite par WhatsApp ek zot, e lerla zot inn fer tou bann prosedir, zot inn anvoy mwa enn CIM, e plas de semenn, enn semenn, mo'nn fini gagn mo livrezon. Wi, prodwi la, bon, seki mo'nn demande la, samem zot inn anvoye. Wi, si zot interese, zot kapav pran, parski servis la fiab, vre. Gagn li deswit. Pri la, korek, mo trouv li korek, abordab. Nou ale, nou ale, nou ale.